Mas yog tus uas nim no uas kuv muaj daim tas nas peb Hmoob ntawd mas kuv tham rau koj na. Koj qhia kiag koj lub npe kiag rau hauv. Thaum kuv nyob Looj Ceeb, ces kuv nyob hauv thaj niam Phoov Vaj Pov tsev, ces nim no uas cov neej tsa Hmoob Yaj, ces yog kuv cov neej tsa ntag. Colonial Suav Yaj tam sim no, thaum nyob Looj Ceeb ces Colonial Suav Yaj ces nim no kuv mus txog Meskas nws tseem coj kuv mus saib nws tib si. Koj twb mus tiv los, zoo siab. Qhia koj no, peb Hmoob, koj twb kawm lawm. Kuv yog Tooj Pov Xyooj na. Kuv yog ib tug xeev laus Tooj Pov Xyooj. Kuv nyob hauv Lej Qhas Phav Kheem tus 54. Kuv yuav qhia, koj lub npe hu cas? Txooj Pov thiab. Txooj Pov los? Txooj Pov Yaj. Wb ob niag, kuv tib lub npe, tib lub npe, tib lub npe, kuv qhia rau koj, koj coj mus qhia koj cov me nyuam na. Peb Hmoob yeej yog pog ntaub yog ntaub, pog ntawv yog ntawv, yug los mus xwb. Tiam sis hais no, kuv yuav qhia qhov zaj txi xwm kab na, mas hais rau cov me tub me nyuam sawv daws, zaj txi xwm kab mas hais no xwb na. Mus li no kuv tuav rawv daim tas nas. Tus xwm kab no mas tsis txhob hu tus los yej nrog tus los yej tus xyob txiaj na, tsis pub hu na. Mas tsuas hu tias, si los ngu xwm kab txhiaj meej pem xeeb los, nyi swv lais, pob hwv lais pob yawg, pob hwv lais pob cuag, ngu tab koob li tom xwm, txais tom li hooj koob ci txais hoom mos, pob ngu tuav txheem cuab zeej mas, pob tej tod los txais lam fab mas lam tooj thab, txais tooj fab mas lam tooj thaim los, zeej mas pum tseev ceev kis, kis mas pum tseev ceev zeej. Hooj koob ci txais hoom mos, kav ngu los koob zeej koob phaum mas, txais lam fab mas lam tooj thab, txais tooj fab lam tooj thaim, kav mus pem xeeb pem vaj nyeej, kav tej tod los mas. Hais los hais no ces koj los hais rau koj tus xwm kab tias, yog lub tsiab 30 na, kuv niag xwm kab na, tsiab 30 hmo ntuj tawm tuaj xyoo laus tas, lawm xyoo tshiab tawm tuaj, kuv tus xwm kab koj yuav sawv los pov niam pov txiv, yuav los pov tub pov ntxhais, los pov ncej qoob ncej loo, pov ncej tsiag ncej txhu. Kwv tij Hmoob neej tsa tuaj xa plig tub plig ki los kom puv vaj puv tsev, los nyob txwj zaum laus, mab sua tuaj xa plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo, qoob loo kom los puv txhab, nyiaj txiag kom los puv nas, tsiaj txhu kom los puv nkuaj, noj tsis tas cia ntiav da, haus tsis txog cia ntiav zog. Kuv tus xwm kab thiab meej pem xeeb sawv los pov niam pov txiv lauj. Koj hais no rau ces zoo siab txiv. Tham li no na mas kuv kuj mus